Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 24 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit sa bilten. ANHRD in zwenn paran ki zot zanfan pe etidye Lasin pour diskit zot sitiasyon. E Lotorite Lasante i donn plis lenformasyon lo bann mezir ki an plas pour evite ki sa viris korona i rantre dan pei. Antretan, Lasin pe met plis restriksyon lo mouvman dimoun akoz sa viris. En zonm France Pointe ki Prezidan Danny Faure ti zwenn lo semen pandan enn son vizit dan lavil de trwa lannen pase, in ganny en lakaz pour li reste ladan. Eksper gard lakot sorti Grann Bretagne ki'n fer en evalyasyon lo sistenm sekour anmer, i dir ki lakantite ka dimoun ki noye isi i par lao mwayenn serten lezot pei. E i annan en depresyon tropikal ki'n afekte Madagaskar kot 13 dimoun in mor, e la aswar i pe pas obor Moris. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Paran bann etidyan ki pe etidye Lasin i enkyet pour zot zanfan anvi sa viris korona ki pe kontinyen propaze Lasin. En group paran ki annan zanfan Lasin ti asiste en rankont irzan avek Lazans Nasyonal pour Resours Imen ek Devlopman, ANHRD. Dokter Louange ek Dokter Gédéon ti osi prezan kot zot ti eksplik bann paran en pe sitiasyon e mannyer sa maladi i propaze. Sa miting ti al pour anviron 2 zerdtan e medya pa ti ganny permisyon pour filmen. Dan sa 21 paran ki sorti dan sa miting, de paran ki nou ti koz avek ti dir ki zot tre konserne avek sa ki pe arive e toulede paran zot zanfan i dan lavil Wuhan, sa landrwa ki pe pli ganny afekte. Son sitiasyon, i pa pe sorti dan lakaz, i reste dan lasanm. Napa manze, napa manze, akoz laboutik tou i fermen, e sa laboutik ki ouver, napa nanryen ladan. Latizann osi dan farmasi in fini. E mwan en pti pe enkyet lo sa kote. Si sa vilaz i kontinyen fermen, nanryen pa ouver, mon pe demann mon lekor ki pou manze akoz zot bann zanfan zot pa gard bokou stok dan lakaz. E zot pa ni menm tro konnen, zot pa ti konnen si sitiasyon i ariv koumsa, ti pou ariv koumsa, wa. Mon zanfan i an vakans la, e mon ti a kontan i desann, me selman sitiasyon ki mannyer i ete la, in fini fermen partou. Si ti pou desann, si zot ti anvi fer li desann, si zot ti kapab fer li desann, zot ti a'n kapab fer li pli boner. Me la mon konnen si pou sorti la, li pa pou ganny permisyon pour li sorti. Petet lezot ki pou kapab, akoz kot li in fini fermen. Ou menm konman paran, ki konsey ou pe donn ou zanfan la vi ki annan sa viris? Anyways, mon pe dir li, ekout konsey ki zot dir li. Sel solisyon ki annan la pour le moman. Ekout konsey, pa sorti dan lakaz. Anyway, napa landrwa osi pour li ale, akoz partou in fini fermen. Pa bezwen al dan lot lasanm, akoz zot tou zot anfermen dan zot lasanm, napa personn, menm si zot zanmi, menm si ou en Seselwa, mwan Seselwa, ou pe al kot kanmarad, non, sakenn se li, sakenn dan son lasanm, sakenn fermen. I annan mask proteksyon pour li servi? Avantyer, mon krwar lekol in provizyonn zot en pe mask avek hand sanitizer, avek osi termomet pour tyek zot lafyev e anvoy kominikasyon avek zot. Ki ANHRD in dir pour fer konsernan zanfan? Anyway, ANHRD in dir pour dir zot pe al dan en meeting pli o level pour regarde ki pou fer avek bann zanfan. Me mwan, malerezman, mwan, mon zanfan, mon pa konnen ki annan pour fer avek li, akoz li pour li in fini close partou, i pa annan drwa sorti. Mon zis priye ki tou keksoz i oke, me selman ANHRD i pe fer le neseser, dapre, apre meeting la ki'n dir nou ki zot pou asire ki zot pou fer bann kominikasyon pour kapab anmenn en pe manze, provizyon pour kapab donn zot dan zot lasanm. Mwan, mon ti a kontan dir ki annou pa pran sa konmsi alalezer, annou pran li o serye, akoz i en viris ki sitan vitman, Si annan keksoz pour fer, annou fer li vitman. Kot i ete, sa viris ti deza konmans laba, e se sa ki met li dan gran lenkyetid. Letan ou demann ANHRD pour fer desann ou zanfan, ki zot in dir ou? Well, aparaman zot pe esey liaise avek Chinese Embassy pour zot esey regarde ki zot pou fer. Kan ou pou ganny en feedback? La in dir nou Lendi, nou pou annan en lot meeting avek zot. Zot a dir nou ki desizyon in ganny pran. Nou'n vwar Dokter Gedeon la, petet ki konsey in donn zot bann paran? Dokter Gedeon in dir nou pa bezwen per, konmsi i dir nou sa i normal pour nou annan sa lafreyer, be selman mwan, as en paran, mon krwar nou pa merit pran sa alalezer, akoz i pa en keksoz ki nou merit pran alalezer. E mon tre, tre per pour mon zanfan laba. Ou fi, okenn mezir prekosyon ou'n advise li pour pran? Wi, wi, mon'n dir li fodre i met son mask e reste lo campus ziska ler i ava annan bann nouvo devlopman, bann nouvo lenstriksyon ki ava ganny dir avek zot pour zot fer. E mon dir li reste andan, pa sorti par okenn par ziska nouvo lord. E ANHRD i dir ki zot pou koz avek medya lo sitiasyon pli tar. Enn parmi plizyer etidyan Seselwa ki pe etidye Lasin i dan pei lo vakans. Rodney Bond pe etidye Wuxi e letan ki isi i touzour an kontak avek son bann koleg Seselwa. In dir i annan etidyan ki oule retournen akoz sitiasyon coronavirus. Mon bann koleg Lasin ki zot pe dir la, zot vreman per. Aktyelman, zot anvi dan Sesel. Kot mon ete Wuxi, i annan de nou, i annan mwan avek en lot garson. Sa lot garson pe esey fer provizyon pour li kapab dan Sesel. Aktyelman, i pe dir mwan i vreman per. E parey bann lezot koleg osi pe anmenn menm parol, zot per. E ki arive se ki bann ki dan lakaz, ki nou'n stok zot manze, manze in fini. Zot pe rode ki zot pou fer. I annan pe al lo semen, an misouk pour zot al rod manze, e i annan ki reste andan, pe esey call lezot koleg pour esey anmenn led kot zot. E mazinen ou, i annan farmasi ki'n fermen, i annan laboutik ki'n fermen. E bann laboutik kouver, ou kapab mazinen kantite dimoun ki pe esey al dan bann laboutik. E bann ki dan lakaz, zot napa manze, zot bezwen al lo semen, e dir zot pa al lo semen. E ki arive, bon, pe zot i annan pe plere, i annan menm in call mwan konmsi pe dir mwan, se dir avek Sesel, zot anvi desann Sesel. E mon pa konnen ki Sesel i kapab fer, me selman zot per, zot menm zot anvi desann Sesel. E bomaten, bann zofisye Lotorite Lasante ti zwenn medya pour donn plis lenformasyon lo bann mezir sirveyans ki annan an plas dan pei. Direkter Zeneral Lasante Piblik, Dokter Maggie Louange, in dir ki sa de etidyan Seselwa ki Wuhan pour zot reste sen e sof, zot devret swiv lenstriksyon ki lotorite Sinwa in donnen. Wuhan in ganny lockdown, so personn pa kapab antre, personn pa kapab sorti. So sa de etidyan i laba, e pour lenstan zot bezwen reste ziska ler lotorite Sinwa i sanz son desizyon. And then afterwards, nou ava regarde avek ANHRD ki pou arive, at least pour sa de Wuhan. Me selman andan menm, dan Wuhan, i annan bann lenstriksyon ki lotorite Sinwa in pe met an plas. Si anybody sorti dan zot landrwa kot zot pe reste, zot pe abite, zot bezwen sorti dan mask. E right now, zot dan vakans liniversite akoz i annan sa Chinese New Year. So, whatever, zot pe reste, zot tousel andan, so zot bezwen ferm zot andan, zot sorti, zis al rod manze, apre retournen. E koumsa, pa zis pour zot, me pour lezot bann dimoun ki pe reste laba. Me leres etidyan i en pe eparpiye en pe partou, partou dan Lasin, kot napa sa kantite ka. So nou bezwen esper evolisyon pour nou kapab vwar avan nou, ansanm avek ANHRD, fer bann desizyon. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki ziska prezan napa okenn ka sa nouvo viris korona ki'n ganny detekte pandan sirveyans kot erport. Dokter Gedeon ti dir sa letan i ti pe donn en kontrandi lo preparasyon e sirveyans ki an plas fas a sa alert global ki annan konsernan viris korona. Lakantite ka coronavirus pe kontinyen ogmante e ziska ozordi plis ki 800 ka in ganny raporte avek 26 ka lanmor. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki sirveyans kot bann por, sirtou kot erport, in entansifye. In azoute ki 50 vwayazer sorti Lasin in antre dan pei. Nou pe check zot tanperatir letan zot arive e nou pe pran tou zot bann detay kot zot pe areste e nou pe vizit zot lo en baz toulezour, bann saniter, menm enkli bann Praslin, Mahé, zot al vizit zot e pran tanperatir e check zot leta lasante. Fodre dir ki ziska konmela nou pa'n ganny okenn pasaze Sinwa ki sorti Wuhan. Zot sorti dan bann lezot zone Lasin. Apard airport, i osi annan sirveyans ki pe fer kot bann por kot bato i antre. Dokter Gedeon in dir laba i pou bokou pli fasil pour detekte bann ka sispe coronavirus. Bann bato ki vin isi, ki sorti Lasin, i pran plizyer semenn pour ariv Sesel. Si annan dimoun malad, by the time ariv isi, pou'n fini devlop maladi. E nou annan en sistenm sirveyans lo por kot tou bato ki sorti deor i ganny anbarke par en public health officer. I annan en medical declaration form ki sa kaptenn i oblize ranpli si i annan en dimoun malad abor. E nou, avan sa dimoun i ariv ater, nou saniter i mont abor, letan bato i ankor bor Sainte Anne, i fer verifikasyon. Manm piblik pe ganny demande pour reste atantif avek bann lenformasyon ki Minister Lasante i fer sorti. I en keksoz, i en maladi ki ankor pe evolye, e nou riske detanzaot bezwen reviz sa bann advisory. Par egzanp, an se moman nou pa pe dir napa okenn ban lo public gathering, napa okenn ban lo travel, me selman si keksoz i vin pli agrave, nou pou sanz sa bann advisory, nou pou dir be total ban dimoun ki pou travel Lasin, par egzanp. Oubyen nou pou dir no public gathering. So, i tou depann ki mannyer i evolye pour nou kapab pran bann nouvo mezir. Dokter Gedeon i dir ki Lorganizasyon Mondyal Lasante in fer de meeting ase long avek son bann eksper ki annan sis zot sorti partou atraver lemonn, e zot in pran desizyon ki pa ankor ler pour deklare ki sa ki pe arive Wuhan, Lasin, i en irzans lasante piblik mondyal. Alors, napa restriksyon vwayaz pour al Lasin, eksepte Wuhan, kot laba lotorite Lasin zot menm pe anpese ki annan dimoun ki sorti oubyen antre dan sa lavil. E an sa ki konsern sa coronavirus ki pe arive Lasin, sa nou pou vwar en pti pe pli tar dan bilten pandan nouvel enternasyonal. Dokter Gedeon i osi dir ki menm si zot pe swiv sitiasyon coronavirus, zot pe osi kontinyen avek preparasyon pour gard sa sitiasyon larouzol anba kontrol. In dir ki sa bann ka larouzol i ankor touzour restrikte lo Praslin e napa okenn ka ki'n raporte Mahé. Ziska konmela, nou'n ganny 34 dimoun ki'n ganny suspected. E so far nou'n run, ladan nou'n run 26 test e zis nef ki'n turn out positive. E sa bann dimoun ki pozitif, tou i lo Praslin. I annan kat Grand Anse e senk Baie Sainte Anne. Tousala i bann adilt ki pa lao 30 an. Ki donn en endikasyon petet ki, well, ki nou vaksen ki'n ganny donnen, konman sa double dose ki'n ganny donnen depi 1989, i efektiv pour provide sa immunity. I annan serten desizyon ki ti'n ganny pran depi lannen pase regarding vaksinasyon. Nou'n fini preske vaksinen tou bann healthcare workers dan bann setting gouvernman. Nou'n konmans vaksinen bann healthcare workers an prive. Tou sa i en entervansyon public health, i pour nanryen. Nou konte fini boner semenn prosenn, tou bann healthcare workers an prive. E nou'n deza plas komann pour vaksen pour leres kous popilasyon ki pou tonm dan kategori pa lao 30 an, me selman mwens ki 60 an. I annan apepre 58 e kek mil dimoun ki dan sa kategori. Nou pe panse ki si sa vaksen i ariv isi a ler, nou pou kapab konmans donn li osito. Petet Fevriye, nou kapab konmans donn sa vaksen. Nou pa'n war okenn ka lo Mahé so far. Apre bokou letan ki in reste dan semen, France Pointe in finalman ganny en lakaz pour li reste ladan. Sa in vin atraver lasistans ki Departman Lakaz e Servis Sosyal in donn li, apre ki Prezidan Danny Faure ti zwenn li lo semen pandan enn son vizit dan lavil enn de lannen pase. Msye Pointe in ganny prezante lakle son nouvo lakaz bomaten dan prezans Prezidan Faure. Difisil pour li kasyet son lakontantman, France Pointe i akeyir Prezidan Danny Faure avek en gran sourir. Akote li, son ser Romalda Pointe Moile, ki li osi son lakontantman ti evidan. Finalman, Msye Pointe in ganny en landrwa pour li reste. En rev ki'n vin vre pour zot toulede e ki menm ti kapab pa arive si Msye Pointe pa ti pe asiz kot Premier Building zour ki Prezidan Faure ti fer en vizit Lari Bazar. Sa ti an Zilyet 2017. Nou bezwen okip ou. Pa kapab la. Dakor? En promes ki Prezidan Faure in fer sir in garde. 2 an pli tar, Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, i prezant Msye Pointe avek lakle son nouvo lakaz baze Semen Serret, St Louis. Se isi ki Msye Pointe pou reste dezormen, ansanm avek son ser, Romualda Pointe Moale, ki ti kit reste Zambia pour vin pran swen avek li. It was not easy to look after my brother. I had to dump everything in Zambia and come all the way just to look after my brother, 'cause he was such in a bad state. I had to come. Mwan menm, mwan ki pou reste ek li, akoz i pa kapab fer nanryen. Son lespri, it's not in that good state. Msye France, ou'n ganny lakaz ozordi, ki mannyer ou santi? I normal, very good. Ki mannyer ou war lakaz? Bon, i byen, i byen zoli, konmsi. Sa lakaz de lasanm in kout 600 000 roupi e in pran 6 mwan pour konplete. Minis Charlette in dir ki zot in asiste Msye Pointe avek konstriksyon sa lakaz, me ki later ti deza pour sa fanmir. Nou pa'n asiste li direkteman avek en lakaz vitman, me selman i annan bann process oubyen bann letap ki nou'n pas ladan. Par egzanp, in pas through part rental, in al rent, e osi lafanmir ti annan sa bout later deza, e se sa ki nou'n konsidere sa i en alternativ. I ti en ka priyorite akoz i ti lo semen, i ti lo semen, sa lanvironnman ki ti ladan, sa degen ki ti ladan li menm li personnelman. So, la menm ler ki bann lazans in antre, e nou fer li pour bokou ka ki nou rankontre. Msye Pointe in osi ganny lasistans avek Departman Zafer Sosyal. Annefe, depi 2016, sa departman pe travay avek Msye Pointe, ki akoz serten sirkonstans e son leta lespri in vwar li pe reste dan semen. Sekreter prensipal sa departman, Linda William Melanie, in dir ki i annan ankor bokou lezot ka kot bann fanmir in anmas zot pros ki pe reste dan semen. Sa levennman ozordi i montre kot ler fanmir, malgre nenport kwa, i ganny touse, ler nou vwar en imen dan difikilte, nou donn en lanmen pour nou remet li lo son lipye. Zot in tonbe, zot in fer zot fot, e lezot fanmir in vin devan. So, mon krwar sa mesaz ki nou devret fer sorti, gouvernman i la pour li ede, me selman fanmir osi i sa premye sipor, e apre, ofiramezir, bann lazans i ava antre pour kapab donn lezot sipor ki bezwen. Mon krwar sa i kilminasyon travay ki'n ganny fer par bann lazans gouvernman pour nou kapab ozordi arive ki France i ganny en landrwa permanan. E mwan mon konn France, France ti preske grandi dan sa landrwa, so alor in retourn back home. Msye Pointe in antre anba en lagreman life tenancy avek PMC, ki fer ki sa lakaz i lo son non ziska son lanmor, e apre sa, sa propriyete i retourn pour gouvernman. Msye Pointe ek son ser i dir ki zot pe antre dan lakaz tanto menm. Lakantite ka dimoun ki noye isi i ase o e par lao mwayenn serten lezot pei. E en mank kominikasyon parmi bann sekter o nivo konsernan bann sistenm an plas pour bann loperasyon sekour an mer. Sa i serten bann dekouvert ki eksper gard lakot sorti Grann Bretagne fer, sorti alafen en evalyasyon ki zot in fer lo sistenm sekour an mer. Bomaten, lo dernyen zour zot sesyon, zot in prezant rezilta zot bann dekouvert. Pandan sa 5 zour travay isi, le de eksper sorti Lazans Maritim ek Gard Lakot Grann Bretagne ti rankontre bann diferan partner ki enplike dan resers e sekour ler en lensidan i arive lo lanmer. Alafen zot misyon, zot in prezant rezilta zot evalyasyon avek zot bann partner. Enn sa bann eksper, Rob Presley, i dir zot evalyasyon in vwar ki lakantite lensidan noye ki annan isi i en pe o konpare avek mwayenn ki arive dan serten lezot pei. So we haven't seen all of the statistics, but from what we've looked at so far, and comparing with what we know from elsewhere in the world, it seems that they're very slightly above average. Perhaps that's not unusual given the amount of tourism you have here in Seychelles. And obviously there's a lot of use of the maritime environment here. Msye Presley i dir dan zot evalyasyon, zot in osi vwar loperasyon sekour ki'n fer dan plizyer bann lensidan lo lanmer ki'n arive isi. Lensidan Seahorse ti en ka ki zot ti osi regarde. You know, an investigation report was done, and there are some lessons to be learnt from that. But I think the work that the government of Seychelles is doing now to look at search and rescue and to look at ways to improve it will hopefully mean that incidents like that in the future will have a very competent response to them. But it's worth mentioning that incidents of that nature are not unusual. They happen all over the world. And governments and government agencies just have to deal as best they can. And certainly, I think the culture and the attitude here towards helping each other out means that there is always going to be a good response, a positive response to an incident like that, and lessons will be learned. Msye Presley i dir ki zot santi ki lekipman ki pei i annan pour fer resers e sekour lo lanmer i ase pour fer fas avek sitiasyon e ki osi nivo formasyon ki bann zofisye sekour i annan lo teren i o bon nivo. Menm sa, i dir ki kominikasyon ant bann lazans konsernen i en laspe ki pei i devret amelyore. To discuss amongst themselves how they can improve it, to come up with new and innovative ideas, to continuously develop the system. But the key to a good search and rescue system is communication. Communication between agencies, yeah. So we're talking about high-level communication, not communication on the water, that works fine. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Msye Alain Renaud, ki lotorite ki par deryer demars pour anmenn sa bann eksper Britanik isi, i dir sa bann dekouvert i tre itil pour amelyor nou loperasyon resers e sekour an mer. Nou ti demann li si sa bann mank i pa bann keksoz ki pei ti deza konnen. Isi, nou annan big debates, wi. So, nou annan big personalities, e osi, there's no one size fits all. So, isi an Sesel, we can go this direction, we go oubyen sa direction, me zot, they have experience with tou sa bann zil, and they can tell us, like, this version, sa model is probably better pour nou. And sa i why i vreman healthy for us to get en lot dimoun koz, because we will just argue all day long, and to choose. And to make that decision, you need, ou bezwen en dimoun who has experience, who knows what's happened. Rezilta sa evalyasyon e osi bann rekomandasyon ki sa bann eksper in prodwi pou ganny prezante avek lotorite pour zot konsiderasyon. An rezilta gro laroul e lapli semenn pase, disab in mont lo semen Anse La Blague. Toudmenm, sa sitiasyon in la depi Oktob lannen pase, kot semen ti ganny afekte pour sirkilasyon trafik. Bomaten, letan nou lekip ti pas dan sa landrwa, nou ti remark bokou disab lo semen e osi serten ta disab ki'n ganny pouse dan kwen semen. Zabitan sa landrwa i santi ki sa sitiasyon pe persiste e napa aksyon pour amelyor sitiasyon e pe demann bann lotorite pour enterveni. Mwan, mon swe ki en pti pe plis atansyon i ganny mete isi lo sa semen. Akoz nou vwar nou dan en sitiasyon difisil, sirtou letan lanmer i monte, apre lapli i tonbe. Lanmer i monte, i en problenm, delo i ranpli antye lo semen, ou pa pe kapab servi transpor, manrmay pou al lekol, mwan menm mon pou al travay. En lot zafer ankor, letan lapli i tonbe, napa drenaz. Vi ki sa bann dune ki nou in mete obor semen, mon pa pe blanm personn, me selman at least ki en keksoz i kapab ganny fer. Konpran? At least, swa ou fer monte semen, swa ou redivert li, akoz i 3 mwan la. Kantite letan ankor nou pou kapab espere konman en zabitan? Ou vwar? An zeneral, semen Anse La Blague, i pa dan en bon leta. I annan zis bann patches partou. Ou vwar? Be sa i en risk aksidan li menm. Sesel ek Lendonezi in sinyen lakor korperasyon pour redinamiz relasyon biznes finansyel antre zot. Sa lakor ti sinyen pandan en seremoni bomaten kot lotel Eden Bleu. Anba sa lakor, Lendonezi pou asiste Sesel pour reanmenn bann biznes isi ki ti sorti 11 an pase. Sete Chairman Lotorite Servis Finansyel Endonezyen, Wimbo Santoso, ek Direkter Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Dokter Stephanie, ki ti siny sa lakor pour ranforsi relasyon biznes finansyel ant Sesel ek Lendonezi. Sa ti fer dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, Anvoye Spesyal Prezidan Endonezyen pour Group ASEAN, Nico Barreto, ek Sekreter Deta pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Patrick Payet. Sinyatir sa lakor i vin a en moman kot le de pei i anvi kapitaliz lo evolisyon ki pe annan dan marse finansyel mondyal. 11 an pase, an 2009, biznes finansyel ant Sesel ek Lendonezi, atraver sa ki apel Foreign Direct Investment, FDI, ti enn ki ti bon, kot dapre Labank Mondyal, sa ti 1.9 bilyon dolar. Me apre, swivan lensertitid dan marse finansyel Sesel, en kantite sa bann lakonpannyen ti sorti isi. Sa lakor i enn ki pou retabli konfyans biznes finansyel ant Sesel ek Lendonezi. La, ozordi, nou pe fer li pa zis lo nivo CSL, nou pe fer li lo en nivo pli modern tou. Kot Indonesia ek FSA, OJK zot apele laba Indonesia, zot equivalent of zot FSA, in pare pour asiste nou in terms of nou reanmenn sa bann biznes into Seychelles. Zot in pare pour ofer bann bank account pour bann konpannyen Indonesia ki pe anrezistre Sesel, pour nou rezoud en pe nou bann problenm banking. Zot pare pour fer bank account. Zot in pare pour nou travay lo nivo fintech ansanm. Bon, vreman, apre Indonesia i en pei ki annan li en gran Muslim population. Aprezan nou pral travay lo serten prodwi Islamic finance, kot nou pou kapab la diversified nou business portfolio. Konpran mwan? E on top of that, zot in pare pour nou anvoy nou bann staff laba pour ganny training. Akoz zot annan zot en gro stock exchange, so nou pou ganny training dan bann keksoz parey capital market. Ler i ti adres bann delege prezan, Chairman Lotorite Servis Finansyel Endonezyen, Wimbo Santoso, ti fer rapel ki son pei, avek son popilasyon plis ki 260 milyon dimoun, i annan en kantite resours. I dir alors ki i annan bokou potansyel biznes ki egziste. No, we develop, yeah, lot of resources, which ranging from fishery, mining, and then also agriculture, anything. Today is quite a remarkable event, so I'm stand ready, really, to facilitate investment from everywhere in the world through Seychelles to Indonesia. Vis Prezidan Meriton, a son tour, ti dir ki gouvernman pe met plis zefor pour akseler lavites e fasilit fason fer biznes dan pei. I dir ki avek letablisman bann lenstitisyon parey Lotorite Servis Finansyel, FSA, e Init ki fer lanket finansyel, FIU, gouvernman pou kontinyen promouvwar e ankouraz lenvestisman dan Sesel. Only yesterday we met at the High Level Committee on Ease of Doing Business, and we have identified the 10 sub-sectors that we need to improve. We have made a lot of improvement. Some of it has been confirmed by the agents, by the private sector, which allows for our standing to be improved. And I think we have a delegation from the United Nations Trade and Development Forum that is here to help us. And I think our signing today is yet another event which shows that we need to collaborate, we need to cooperate, we need to partner with bilateral as well as multilateral organizations for us to be able to meet the national development objectives. E apremidi, Msye Wimbo Santoso ek son delegasyon ti rankontre Prezidan Faure kot State House. Msye Santoso i dir ki zot in diskit bann loportinite ki annan pour agrandi relasyon avek Lendonezi dan sekter finansyel. I dir ki Lendonezi i oule atir plis envestiser an servan Sesel konman en sant pour bann tranzaksyon biznes finansyel. Msye Santoso i dir ki zot in osi diskit devlopman lenstitisyon finansyel izlamik isi. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in dir ki ledikasyon i en drwa fondamantal dan lartik 33 Konstitisyon e osi dan Deklarasyon Iniversel Drwa Imen. In dir sa dan en mesaz a lokazyon Lazournen Enternasyonal Ledikasyon 2020 ki met lanfaz lo lenportans ledikasyon pour nou byennet sosyal e pour devlopman soutenab. I dir ki drwa pour ledikasyon i en responsabilite piblik ki met lanfaz lo responsabilite avek bi asir devlopman konplet tou sitwayen. E sistenm i devret asire ki tou sitwayen i kapab realiz zot drwa ek devwar konstitisyonnel e kontribye pozitivman anver byennet ekonomik e sosyal lasosyete. Tenm sa lannen i demann refleksyon lo ki mannyer laprantisaz i kapab ed dimoun ganny pouvwar pour prezerv plannet Later e osi asir prosperite ek lape. Mesaz Ombudsman i demann en lapros pli imen ver ledikasyon pour ankouraz imen devlop zot e annan plis responsabilite ki a permet bann endividi, espesyalman bann zenn, pour fer bann kontribisyon pozitiv anver lasosyete. Annou revwar bann gran tit sa bilten nouvel aprezan. ANHRD pe zwenn paran ki zot zanfan pe etidye Lasin pour diskit zot sitiasyon e Lotorite Lasante i donn plis lenformasyon lo bann mezir ki an plas pour evite ki sa viris korona i antre dan pei. Antretan, Lasin pe met plis restriksyon lo mouvman dimoun akoz sa viris. En zonm France Pointe ki Prezidan Danny Faure ti zwenn lo semen pandan enn son vizit dan lavil de trwa lannen pase, in ganny en lakaz pour li reste ladan. Eksper gard lakot sorti Grann Bretayn ki'n fer en evalyasyon lo sistenm sekour an mer, i dir ki lakantite ka dimoun ki noye isi i par lao mwayenn serten lezot pei. E i annan en depresyon tropikal ki'n afekte Madagaskar, kot 13 dimoun in mor e la aswar i pe pas obor Moris. E gran tit i anmenn nou alafen sa bilten nouvel pour la aswar. Mersi pour swiv sa bilten e pas en bonn sware pour swiv larestan progranm lo SBC.